cas tsis tau zaj nkauj li ne? Ub, tsis yog nkauj yam kwv txhiaj. Ub, mloog lawv zaj hauv no lawv tias kom ua plaub txiab. Ub, plaub txiab ntau dhau. Ib txiab ntej. Ib txiab. Ua cas tseem nco lub ntuj tshab tshab es yuav los mas. Ub, cas tsis nyob li ne. Rab khau no noj ntshe rau rab thav nkauj pob, rau xav khau qub. Nag hmo nws qhov xiv xiv tshuaj tseem zoo rau thiab ko. Kev li. Koj txawj tsis zoo sab peb txawj txoob. Koj muab tau thaiv kev. Zaum. Ub, tseem mus dab tsi na? Zaum zoo mas. Ua rau dig luag es av tas li. Ua lub rooj quav tau tiav, zaum zoo, zaum zoo. Ua tsis ua kom tiav tiav luag tuaj zaum. Ua tau tiav li. Muab hab kho sab nag hmo thiab peb hnub kuv rau rau tau peb hnub. Nag hmo kuv rau tas kuv coj txog kuv muab xiv tshuaj cia. Ua cas tsw tsw lwj, tshuaj tsis tuaj hov. Tsis yog koj saib ho. Twb yog tsis ntxhua sab tau nkeeg ntxhua es tsw xwb koj. Yog, yog. Kuv twb kuj tsis tau ntxhua, kuv tsis ntxhua koob cia ntev ntev ces tsis tsw lwj muaj. Tuaj mas tsis tuaj yog koj mus tham koj puag pem ha. Tos kuv rau kho mus. Rau kho mus. Cuab kev mus ntog los av tag thiab. Ua zoo saib ho. Peb tag li. Kuv txhais khau no tsw lwj dhau, ua tham yog. Tsw lwj, ub, ntshe mus txog koj tsis kam tham. Lam tej tuaj. Muab kho cia, peb roob los muab kho cia rau. Cas tuaj ib hnub no qab tas li thiab, tuaj ntog peb tas li thiab. Tham koj. Tso kuv muab tsev, mus av kawg. Txog peb txog roob. Pab kuv nyob tsev na. No yog roob. No lawv tuaj, lawv xov xwb. Qheb nws twb qheb tuaj no. Tsis yog teb. Kuv saib no rau seb lawv puas nyob hauv no. Sab no pom nkauj. Cas no tav kev thiab. Siab luaj zug. Tes tau av tag thiab. Nkauj ua qhov rooj no ne. Nyob hab koj na. No. Muab thaiv kev thiab mus cas. Nkag kuv nkag los. No. Cuab kev thiab. Tod lawv qhov rooj mas muaj kav ces rog, yog lawv mus teb. Thaum ub kuv tuaj na, kuv kuj qhia rooj nyob sab tod. No. Puas yog? Yog, tiam sis mas kuv kuj pais teb tag. Pais teb tag es mus tsev a. Pais, pais tsev. Los tuaj ib hnub no nkees dhau.